Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Grønlandsbankip timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Sisimiut timersortarfianiit piareeqqippugut. Unammisut malinnaaffigilikkagut. Tassaapput aappaluttunik kiatillit SAK Sisimiuninngaanneersut. Unammissavaat Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Pointitigut inissisimaneq imaappoq tassa SAK-p ajornanngippat uani unamminermi pointinnassinnaanissani pisariaqartippaa. Kisianni una pulja naligiiffiusumik inissisimavoq. ATA Young Guns Futsalimut ajugaanermi kingorna ullumi pingasunik pointinnappoq. Taavalu aqagu T-41-mut unammisussaallutik ATA Tasiilaminngaanneersoq. Taamaasilluni aqagu ajugaasinnaagunik pointitigut SAK angusinnaavaat. Young Guns Futsal SAK-mut aqagu ajugaassagaluarpat. Taamaalillutik holdit pingasut seks pointissagaluarput. Takujumaarparput qanoq ingerlasoqarumaarnersoq. Carl Louis Sandgren allagartamik toqqaannaq aappaluttumik takutitsivigineqarnermi kingorna ullumikkut arsaqataasinnaanngikkallarpoq. Angutitsiaq Berthelsen SAK-mi isaatitsilaavissorpoq, taamatuttaarlu Inutsiaq Davidsen Nagdlunguarmiuni. Inutsiaq Nagdlunguarmiuni nummer 15-imik kiateqarpoq. Angutitsiaq Berthelsen nummer 7-imik kiateqarluni SAK-miuni. Ulluni siuliini suleqatigiinneq sakkugilluarlugu Nagdlunguaq arsarluaqattaareersoq takussavarput uani unamminermi qanoq ingerlajumaarnersut. Aamma iligiit iluanni allannguuteqartoqalaarpoq. Niklas Tolstrup Johansen, nummer 4-mik kiatilik, maanga Sisimiunut apuuppoq. Taamalu iligiinnut ilanngulluni ippassaq arsanngikkallarnikoq Henning Wind Nagdlunguarmiunut ullumikkut arsaqataassaaq. SAK-p arsartuisuutassat taakkuupput aamma. Qujanartumik ajoqusernerit annertuut uku unammisuulersut tamarmik aqqusaannginnamikkit. Uani unamminermi dommeriumaarput ulluni siuliini aamma timi atungaatsiarlugu arsaannissamik inissaqartitsisuusut. Jannik Lytgaard kiisalu Mikkel Jensen taakku Danmarkiminngaanneerput. Arsartuaqqi takoqqaalaarutsigit. Aajuku Nagdlunguarmiut arsartui. Tassa nummer 4 ilannguppoq Niklas Tolstrup Johansen. Taava taakkunani, taakku aamma Nagdlunguarmiut ulluni siuliini arsartuminnik taarsiisaqattaartarput. Arsaqatigiinnerisa pitsaassusaanni imatut nalunnaataanngitsumik takussavarput ullumikkut qanoq ingerlajumaarnersut. SAK-p arsartui. Angutitsiaq ullumi siuliini arsarluaqattaarpoq. Aamma Nicky Petersen. Isersimagaangami ajunngivissumik sunniuteqartarpoq, taava Brian Rosing Kleistertaat misilittagaqarluarnermigut ukua arsartut arlallit inuusoqigamik SAK-mi arsartut taakku ulapippallaartutut pissuseqanngujuulersullu Brian Rosing Kleistip isersimaqataanermigut eqqissiimitiallattarpai. Sungiusaasuutigaluni målimiittoq uoq Peter Berthelsen. Aamma Nagdlunguarmiuni sungiusaasuutigaluni arsaqataavoq Lars-Erik Reimer. Naatsorsuutigaara arsarneq sukkasuurujussuarmik aallartissasoq tamarmik sassasillutik illersuileriaqqaarami taramik aallartikkaangamik. Taamaammat sukkasuunngitsoorujussuussagunarpoq. Takanna meeqqat aamma makitsisoqalernerani ilassinneqataajartorput. Hans Miki Geisler ungataata-tungaani nakkutilliisuussaaq. Nalunaaqutarsuup ataani aallartinnissaq soorluuna Peter Berthelsen toqqarpasikkaa. Ja. Makitsinermut toqqaasinnaatitaagami. Meeqqat inequnat. Suu. Aamma ilassinneqataallutillu pupput. Aha. Nilliaqatigiittoqariarpat unammineq aallartissinnaanngussaaq. SAK aamma takanna piareerpoq. Ukua Nagdlunguarmiuni akanna Peter Olsen arpalasulerluni SAK-miuni illersueqataanissamik piareersimavoq. Aamma silami arsaattartut, illullumi aamma iluani arsaattartut SAK peqataannginnersullattaareersoq aamma peqatigiiffik peqataanerulersinniarlugu aamma suliaqangaatsiarnikuuvoq Peter. Nagdlunguami isersimaqqaaqatigiit imminnut nalunngitsorujussuupput Niklas Thorstrup Johansen, Markus Jensen, Lars-Erik Reimer aamma Kalle Lund Mathiussen. SAK-mi isersimaqqaarput Peter Berthelsen, Angutitsiaq Berthelsen. Aamma takanna isersimaqqaaqataavoq Nicky Petersen. Taavalu takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq nummer 3-mik kiatilik Albert Christensen. Markus Jensen. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Henning Vind, Lars-Erik Reimerimut. Qanormita iliorniassappat. Tassa SAK-p mianersuuttariaqassavaa Lars-Erik Reimer taamatut arsamik ingerlatsereerluni arsap saamimminnik sakkortuumik isimmeriarsinnaanissaanut. Suu. Inissarsitinnaveersaarnissaq inissaq annikitsuararsuaq taamaallaat atorlugu sakkortuumik isertitseriarsinnaasarami. Angutitsiaq nummer 7 kiatilik SAK-miunit aamma ulluni siuliini sillimaffigiuminaatsunik takutitsilluaqattaarpoq. Iserteriaraluarpaami. Imatumuunali iluatsinnagu. Nalaatsornikkut imminnut taporamik Albert Christensen aamma Kalle Lund Mathiussen. Aamma dommeri takusaqarsimagami. Aap. Kalle Lund aggeqqua. Una frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Iserteriarneqartoq periataarlualaavikkaluarpoq, Nicky Petersenip isimmillualaavikkaluarpaa. Målmandi tigulluartara. Assut. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Nicky Biilmann takanna piareersarpoq. Angutitsiamut isumasassanngortiinnarallarlugu. Nasussigaluarnera. Assa. Iserteriarneqartoq. Henning Vindip asseriarlualaavippaa, takussavarput arsaq unikaallappat dommerit frisparkiusinnaasimasumut nalunaaruteqassanersut. Suu. Taamaasiunnginnarallarput. Immaqa puiora. Naa. Henning Vind. Unikanneq Lars Reimerimut. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq, ulluni siuliini Nagdlunguup arsarnera kingumut qiviaqqilaassagutsigu unammisatik qanittuararsuullugit paarisarpaat tunioraannissamut inissartitinnaveersaaqqissaarlugit. Kalle Lund Mathiussen isertitseriaraluarpoq. Kalle Lund aamma tassa taamaappoq periarfissaq annertungaartariaqanngilaq. Suu. Tunniussassaq arlaannaavik aamma iserteriassavaa. Aammalu isertitseriallaqqikkami. Aamma uteriittorujussuugami arsaq annaaneqalersutut isikkoqaleraluartoq. Suu. Tunniutiinnerani tamaviaarluni tikoqqinniarsarisarlugu iligiit sunniutilerujussuuvoq, iligiit sukataarusussuseqarnerani sukataarnera iliinnassartarami taamatut. Inutsiaq Davidsen. Gary Fleischer. Aqqa Lynge. Assut nukkiorusupput. Aap. Aamma uani unamminermi pointinnassinnaaneq SAK-mut pingaaruteqartorujussuugami. Brian Rosenkleist isertitseriaraluarpoq. Nick Reimer maanna isersimaqataavoq. Qillaq inuusuttup Aqqa Lynge usutsiarmagu dommeri sillarpoq. Aamma minutsit ingerlannersulaaleriarpata arsartut paasiartulissagunarsivaat dommeri qanoq killeqartitsiniarnersut, qanoq sakkortutigisumik arsartoqarsinnaaneranut. Maalaneri atorlugit arsarnatik tassa sukataarlutik arsaqatigiinnassapput. Brian Rosenkleist, Hans Karl Olsenimut. Qillaq inuusuttoq. Aqqa Lynge pileriarneqarpoq. Kikkut kingulliullutik attorsimavaat. SAK aallartitissanngortinneqarpoq. Minutsit sisamat ingerlareerikkatanneramik. Aatsaat siggarsoriniarlugu. Naamik kampit siulleqaat. Kaali Fleischer. Inatsiaq Davidsenimut. Aqqa Lynge. Sinaaniit. Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Henning Wind. Simulaannguaq Nick Reimerimut arsaq attoqqillanneqarpoq, taamaattumik Nagdlunguaq frisparkertussanngortinneqarpoq. Aqqa Lynge. Kingumut Henning Windimut. Taama nukittutigisumik imaaliallaannarnavianngilaq. Suu. Aamma imaasiallaannaq puullaaqatikkuminaattut ilagivaat. Suu. Nick Reimer. Kisianni malersuisaqattaartuarnermini SAK massakkut aamma eqqissitinngikkallarpaa Nagdlunguarmiut arsarnerat illuanillu aamma taamak. Aap. Sassasissumik Nagdlunguup assersuinera utaqqimaalaarlugu sassassapput. Peter Berthelsen. Tunioraattunut ilaavoq. Arpattarfitsi nalunngippaat. Lars-Erik Reimer taamaasillugu periarfissarsitilluaraluarpaat. Arsaq siullermeeqattaarlugu. Pissassimaarparput. Suu. Nuan. Niklas Thorstrup Johansen. Lars-Erik Reimerimut. Nanginngavillu iserteriaraluarpaat målit uniorlugit. Ingerlariaqqittoq Lars-Erik malinneqanngitsooraluarpoq. Timersortarfik taama nippasimaarfiutigilluarniarunartoq. Aamma arsartut akunnerminni nipituumik oqaloqatigiilluarnissaat uani unamminermi pingaaruteqarumaarpoq. Suu. Minutsit arfinillit, arfinilingajaat ingerlareersut frispark pingajussaat SAK-mik. SAK-mik. Niklas Thorstrup Johansen. Aamma arsamik assut paarsillaqqittarami. Sianigilaartariaqassapput taama. Aap. Niaqorullutik taama oqarluaannaraanni arsarniarunik ajutoortussaapput. Takanna Angutitsiaq Berthelsen dommerip Jannik Lysgaardip qaluuppaa. Iluatsitsivoq mianersoqqussummik tunineqannginnami. Markus Jensen. Periarfissarsingajavippaa Lars-Erik Reimerip. Assaami Arpattarfitik nalunngit. Suu. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq, isiginnaartuummi ilungersoqataavissorniarunarpoq. Suu. Suli isertitsisoqanngilaq. Kisianni SAK-p marlussoriarluni iluatsingajavikkaluarpaa. Henning Wind periataarlugu aallartillugu isertinngitsoorlugu. Uanilu aamma sassarterluarpoq. Teqeqquaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Mati aallartilaarlugu. Sinaaniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput. Frankip iluatsippallaanngikkaa. Aamma sunniinnerluppaa makku. Aana SAK periarfissarsilluarpoq. Isertitsisoralugu. Oqaloqatiginngitsuullatsiarnerup Mikki kingunera. Biilmann. Lars Eriup arajutsisoorpaa. Aap. Henning Wind. Arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngitsoq SAK piareerpoq. Arsaq attoqqillanneqarsimavoq. Henning. Nagdlunguup målimiittuanit. Ilumoorputit minutsit sukkat. Suu. Peter Berthelsen. SAK uani unamminermi pointinnassinnaaguni semifinalemi naamangaatsialersussaavoq. Naamangaatsialersinnaavoq. Frispark. Tallimassaariikatapput. Suu. Maalisariaqanngikkaluarput. Frisparkertitsinerit tallimaat sulilu minutsit 12 sekundillu 28 ingerlasussaallutik muminnissap tungaanut. Dommeri ungataata tungaani nakkutilliisoq Hans Miki Geisler ussersorluni ilisimatitsereermat unammineq nangissinnaavoq. Aatsaat målit toqqarluaraluarpai, Peter Berthelsen periataarluaraavippoq. Peter maanna Nagdlunguarmiut iligisarnikuuai. Målit saanni sakattaasoqarsimasoq dommeri naliliivoq, taamalu SAK arsaq isimmillugu arsamik aallartittussanngortillugu Nagdlunguup frisparkertitsinera siulleq. Mianersortariaqassapput straffer tassami. Arsaq sinaatigut anisimavoq. Tamarmik piumasorujussuugamik. Suu. Piumaneq imminermini ajunngilaq, kisianni aamma aqutassaavoq. Tassa taamaakkami. Aqqa Lynge. Inutsiaq Davidsenimut. Henning Vind. Nick Reimer. Dommeri tikkuarpoq. Målit saanniit arsaq aallartinneqassasoq. Nangutitsianngannguaq frisparkiliunngitsoornavianngilaq. Sukataarusukkaluarnermik. Aap. Aamma SAK-kormiut nalunngilluinnarpaat uani unamminermi pointinnannissaq qanoq pingaaruteqartigisoq. Suu. Inutsiaq Davidsen. Målip saanni. Kaali Fleischer. Periarfissarsitinneqangajappoq. Massakkut Nagdlunguaq SAK-p måliinut qaninngooqqajaasorujussuanngoqqavoq. Nick Reimer. Kaali Fleischerimut. Måli toraarsuaraluarpaa, Peter Berthelsenip piareersimalluarpoq. Takkaak Aqqa Lynge periarfissarsitinneqarluaraluarpoq. Nicky Petersenillu kingulliulluni arsaq attorpaa. Annertunngitsumik SAK tassa taama sakkortutigisumik forsvarersi imaluunniit illersoriarsinnaajunnaarami assersuineruinnaleqqavoq tassa frisparkiliornaveersaartussanngorluni. Kisianni Nagdlunguaq periarfissarsaqattaarmat assersuinikkut målimiittoq pikkoreqisoq. Arsaq tallimik attorneqarsimavoq. Eqqartuleruttorlugu una Nagdlunguaq SAK-p måliinut qaninngooqattaarmat målmandi arsarluaraluaqisoq. Saatungiminiittunit ikiorneqarnera amigarsissappat. Suu. Arlaatigut arsaq apuuttussanngorsinnaavoq. Nicky Petersen isertitsivoq. Taamaasilluni SAK marloraarluni siuarpoq. Nagdlunguaq suli isertitsinngitsoq. Kisianni tassa tallimariarluni SAK frisparkertitsinikuuvoq, sulilu minutsit 10 sinnerlugit muminnissap tungaanut amigaataallutik. Inuutsitsiaq Berthelsen. Iluatsinnaguli. Isiginnaartut aliikkusersorneqarlualaavipput. Suu. Aamma inuneriataarsimasara isiginnaartarpoq. Suu. Kaali Fleischer. Lars Reimerimut. Inutsiaq Davidsen isertitseriaraluarpoq, målit tuniorujussuanngilai. Peter tamatumuuna perianngitsoortingajavippaa. Sinaaniit Frank Christiansen. Nicky Petersenimut. Tunniuteriakkit iluatsinnagu. Muminnermi aamma oqaloqateqalaarumaarpugut. Taamatut unammersuarnernik aaqqissuussineq suliaq annertummat aaqqissuisuni qulequteqalaarumaaratta. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Kaali Fleischer. Angutitsiaq Berthelsen. Dommeri saannguaniikkami. Aap. Tunniuteriakkani Nikke Reimerip iluatsinngikkaa. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Suli minutsit 6 sekundillu 38 amigaataapput. Nagdlunguaq maannamut pingasoriarluni frisparkertitsivoq. SAK tallimariarluni. Markus Jensen maanna isersimaqataavoq. Kaali Lund Mathiussen. Periarfissarsiorpoq. Uteriinnermut aasiit. Aajuna arsaq annaalereeraluarlugu tigoqqingajavippaa. Lars-Erik Reimer. Naamik, sunngilaq. Tassami nalunngilaat tallimariarlutik. Suu. Frisparkertitsinikuusut taanna ujartuinermut nassataqarsinnaavoq. Kisianni uku aamma dommeriusut misilittagaqarluarput. Danmarkimi pikkorinnerat finalerneranni futsal ligami dommeriusarlutik aamma. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Taama SAK-p tamaviaartinneqartigaluni uani unamminermi mumereernermi timimikkut arlaatigut malugiartulerumaarnera takussavarput. Niklas Johansen. Pissanganartua tassa SAK GM-iunnga qanilliartornerat nalaani sakkortulaamik unammisassaqarnikuugunannginnami aamma. Aap. Aamma qanoq sivisutigisumik akersuussinnaappat. Sinaaniit Markus Jensen arsamik aallartitsissaaq. Aamma illoqarfiit ila ataasiinnarmik timersortarfillit pisut tulleriiaarnerat aamma eqqorneqaatigisinnaasarpaat, soorlu piffissami kingullermi Ilulissani pissartanngorniunnerit arlallit tulleriiaarnikuupput. Suu. Markus Jensen isertitseriaraluarpoq. Albert Christensen. Niklas Johansen isertitsivoq. Nagdlunguaq ataaseraartillugu SAK maannamut marloraaqqasoq. Imminut aputallakkaluarput nummer 4 målertorlu. Saariarnermini arajutillutik imminut. Richard Davidsen. Arsaq sinaanut anisinneqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartitsivoq. Nicky Petersen. Periarfissarsissutigingajaavippaat. Kaali Fleischer. Aqqalunnimut. Inatsiaq Davidsen. Tallimariarluni frisparkertitsisimasunut suli piffissaq sivisooq minutsit arfineq-marluk inulaarlugit. Suu. Inutsiaq Davidsen. Kaali Fleischerimut. Sinaaniit Nallunnguaq arsamik aallartitsissaaq. Henning Vind. Målisaarpiannguanut, Nick Reimerimut. Iluatsinngilaaginnarpaa. Piitaq iligiinnaammi iluaqutaaqaaq SAK-miuni. Kaali Fleischer. Nallunnguaq isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Qanormita una. Nick Reimer. Kaali Fleischerimut. Peter Berthelsen periataarluarallartillugu arsaqisinngilaq. Kisianni måli aappernissaa Nallunnguaq qaninngortorujussuuvoq massakkut. Suu. Aamma nukersuinnartut ukua tassaajunngilara. Tioqqaatinngillat. Lars Reimer. Minutsit tallimaajunnaarput ungasinnaasap tungaanut Hans Karl Olsen. Mikisuluk Kleistimut. Målmandimut tikkuartuigaluarpoq målmandi arra. Målmandi uffa tunniutereera. Mikisuluk suli unammillutik assamminniaraluarpoq aatsaannguaq saarminnerminut. Naamik. Frispark, tassa straffiussaaq. Tassa straffiussaaq. Nick Reimer sakkortoorujussuarmik isimmitsisartuuvoq. Aamma Niklas Thorstrup Johansen. Meterinik qulinik ungasissusilimmiit. Nallunnguaq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Takanna uummaassi pisigisatta ungataatungaani Jannik Brysgaardip aallartissamaatiniittoq Anders Kortsen oqaloqatigivaa. Atermi titarneqarpoq. Arsartut ungasissuserisassaannik. Niklas Thorstrup Johansen takanna piareerpoq. Peter Berthelsen periataarluarpoq. Ajunngivissumik inissippasileraluarpaa. Tamassaatigisaqattaarpaa assut. Inissinniapallassinninnermut nukissatik Minutsit sisamaajunnaarput muminnissap tungaanut. Taama naligiitsigalutik mumereernermi arsaqqinniarunik aliikkusersuit illualaavissorniarput. Peter Berthelsen arsarluarpoq. Tassa suli frisparkit tallimaapput, tassa maannamiit SAK frisparkertitsineri straffissutaasartussaapput, isertingajaavikkaluarpaa Niklas Thorstrup Johansenip teqeqquaniit Nagdlunguaq aallartitsivoq. Nammineq norsittuullaarpaa, anumerisimava. Mikko Petersen isertitseriaraluarpoq, Kakkaak. Henning Vind assorujussuaq. Ai, Kakkaak. Periataarluarpoq. Målmand pikkorissorsuit illugiillutik unammipput. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput Uutitsiaq Berthelsen Nicky Petersenimut. Angutitsiaq piumasorujussuulluni isersimanermini pinikuusoq. Suu. Anisimatitsiarnikuuaat immaqa nillersilaarsimassavat. Eqqussisimitilaarniarlugu. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Målip saanniit Kaali Lund Mathiussen periarfissarsiuleraluarpoq. Apeqqutaaginnalernersoq-una qaqugu Nagdlunguaq aappassaani isertitsiumaarnersoq. Suu. Kisianni taamannak illersuinnaavillutik pigaluarlutik SAK-miutut qilasoortaqaramik sukkasuumik saassussisarput. Assa. Tullerit pingasut. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Niklas Thorstrup Johansen. Målmandi sukkasuumik. Marluupput ikiortissaqarpoq. Arsaq kingulliulluni Nicky Petersenip attorpaa, taamalu målip saanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsivoq. Tassa taanna illersortorujussuullutik inissisimapput kisianni oqilasoortaqaramik sukkasuumik saassusseriataarnikkut SAK suli aamma isertitseriarnissamut periarfissarsisinnaalluarpoq. Tassa. Nick Reimer. Nick Reimer. Isertitsivoq. Aamma mianersoqqussummik tunissavaa. Aap. Apeqqutaaginnalipajaaqqasorlu qaqugu Nagdlunguup isertitani aapperumaarneraa. Suu. Målernermini ukua SAK nilliaseqattaarnerat aamma akillugu. Aap. Nilliaseqattaarami målmandip tungaanut mianersoqqussummik taamaammat tunisippoq. Niklas Thorstrup Johansen. Nick Reimer. Periarfissarseqqingajaavippoq. Nagdlunguup naaperiaasarnera assut sassasippoq. Suu. SAK assersuiniarnermini qasuumiallannissamut piffissaqanngivippoq. Akissaqanngilaq immaqa taama oqaannaraanni. Taanna sakkortulaamik aallartinnertik massakkut akilerpaat taama oqaatigalugu. assersuinnarsinnaanngorlutik. Frisparkilioqqinnaveersaartariaqaramik. Minutsit ataaseq amigaataavoq muminnissap tungaanut. Henning Wind. Peter Berthelsenip assereeraa teqeqquaniit Nagdlunguaq aallartitsivoq. Aqqa Lynge periarfissarsiorpoq, sinaaniillu Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Team timeout. Team timeout. Atu Nagdlunguarmiut qanoq oqaloqatiginniarpat? Ammuka Noah arpattoqarluni. Ima? Ammuka Noah arpattoqarluni nikisitsilaarluta. Uangaanni aallartiinnarluni. Arsaq ilillugu aallarluni arpalluni unitsiinnarlugu una illuarluni una pulaannarumaarpoq. Utersaartussanut piareersimassaaq. Taava soorlu tunniusissinnaagaanni tunniullugu. Paasinarpa? Tunniuk qeqqani imaluunniit. Ulorianalaaqattaarnermut kontraqattaarnermut støtteqannginnami. Aajuna taava una uninngaannassuup maani. Aap. Plan B-umaarput tunisassatut. Taama una siaqqat. Taava una bagerstimi nuinnarluni. Aap, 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 aap. Paasinarpa? Immaqa una. Aap, una bagerst tungaanut taava una nuinnarluni. Aap. Illormut, aap, torrak. Taava nooqqissunnguunga. Nikki uanissuuti. Uangaanni uunga. Saamenni qanoorsinnaanngilaq. Ila, sikringilerluni. Tikkuartuilluni oqalummat iluamik. Unalu paasinngitsoorparput asseqqagamikku. Kisianni taanna suli muminnissaq sioqqullugu isertitsinnaaguni isertitseriarsinnaanissaq tikujartorlugu. Suu. Oqaloqatigiipput assersuinermiinngilaq oqaloqatigiinnerat tunioraannermiippoq. Sekundit 35 amigaataapput. Nicky Petersen. Sekundit 10. Inutsiaq Davidsen. Nick Reimer. Dommeri siggaliivippoq. Tassalu. Tassalu. Minutsit 20 siulliit. Pisoqarfioqisut naammassipput. NûAP apersornissaata tungaanut isertitsisut taalaassavagut. Tassalu siullermik SAK 1-0-imik isertitseqqaartuuvoq Nicky Biilmann. Aamma 2-0-ertippai Nicky Petersen. Nagdlunguit målertuupput. 2-1-imut Niklas Johansen. Taavalu 2-2-mut allanngitsoorsimammat. Taanna utaqqissutilaaginnassavarput. NûAP oqaloqateqarnissaanut NûAmmut nuupparput. Maanna oqaloqateqalaarnissatsinni piareerpugut, tassa ukioq manna illup iluani arsaannermi inersimasut pissartanngorniunnerat SAK-p aaqqissuuppaa, aaqqissuisuniit Apollonia Kreutzmann kiisalu Heidi Ramsø maani nikorfaqatigivagut. Una tassa suliaq ingerlavoq, taamatut-una aaqqissuisuusussanngornermi suliaq qanoq annertutigisartoq, Apollonia? Siullermik piareersarnerit annertungaatsiarput, inissarsiornerit taakku annerusumik tikittussat taakkua inissaqarnissaannut taavalu ataqatigiissaarineq ikiortissarsiorneq assigiinngitsorpaaluit naapissutigeqattaarneqarput una tikikkiartornerani. Soorlu uuma pissuseq qanilliartornerani qanoq naapikulaartigisimavisi? Ullut tamakkiaasallugit naapittarnikuupput uagut, siulersuisut aamma uagut nutaajugatta, marsip naalersuaq aatsaat aallartittuulluta nutaarpaaluuvugut. Ukua ikiortigilluarlutigit pilersaarutit ingerlalluarnikuupput. Ikiortissaqarniarneq eqqarsaatigalugu qanoq inissisimavisi ulluni makkunani? Qujanartumik ukioq manna taamatut aaqqissuiniarnitsinni 75-iliineranut aamma atatillugu, arsartartullu isikkamik arsartartut aamma taakku ataatsimoorullugit suliniuteqarnitsinni qujanartumik ikiorteqarluarpugut angajoqqaat kioskimi aggiussillutik, arsartut ilaat takananiillutik utoqqaallu aamma, timersortartut aamma entremi ikiuutaallutik assigiinngitsutigullu arsartartut utoqqasaat tamarmik tamaavissuatta ikioqatigiikkatta taamatut oqitsutut misiginarpoq. Aamma makkua tassa meerarpassuit timersortarfimmi isersimapput unikkallarnermi arsapallattarput. Arsallammassuit isiginnaarlugillu ilassioqattaartarpaat, taakkununngaannaq manna qanoq isumaqartigisoq? Isumaqarpunga isumalerujussuusoq, Sisimiuni nunatsinni pissartanngorniunnerup ingerlanneqarnera. Avataani, tassami, qanoq, ukiorpaalunngorami maani pissartanngorniunnerup ingerlanneqartarnera. Taamaammat isumaqarpunga pitsassuarmik massakkut inissisimasoq aammalu siuariartuutaasinnaasut assigiinngitsut qanoq nuannaartorisa malillugit, nuannaartorisa isiginnaarlugit, nammineq aamma pinnguarnerminni pilersitsiartoqataasinnaagamik aamma tassuunatigut. Isumaqarpunga piffissanngorsimasoq taamatut aaqqissuussineq maani Sisimiuni ingerlanneqarnissaanut. Aamma taakkununnga misigisat nuannerpasippoq soorluuna ittoorunnaariartorlutillu arsartartunut ilassiortarlutillu pinnguatsiartut. Suu, aamma maani aaqqissuisoqaqqammerami håndboldimi aamma annertungaatsiartumik maani isersimaffiuvoq, taamaattumik aamma una paani meeqqanut mattussuunnianngilarput, taamatut pausernerani ammatikkusupparput arlaannik taamatut sammisaqassasut. Taamaallaat 2 minutsit, 3 minutsit aallartinnissaanut nallileraangat anillatsiinnarlugit. SAK ukioq manna ukiunik 75-inngortorsiortoq taamaasilluni pisut annertuut marluk pipput. Tassa oqaluttuunneqarnerput naapertorlugu SAK ukiut 75 matuma siorna aallarteqqaarami angutaannapajaat arsaattartut taakku ingerlassimavaat. Ilissi una qanoq iliorisi arnaannaannguatsiarpusimi SAK-p arsaattartuinik aqutsisut? Massakkut siulersuisuni arnat sisamat taava angutitaqarput ataatsimik. Taamani aallarteqqaarmat angutit tallimat arnartaqarsimapput asaasutut atorlugu. Massakkut taanna mumillugu sukataarutigivarput ineriartortitsinissaa aamma. Aamma uaniigunartoruna aamma siornatigut soorlu timersoqatigiiffimmi pisarsimasut meeqqatit aamma akuulermata aamma angajoqqaat tassuuna timersoqatigiiffilerinermi akuurusunnerat takkussimannguatsiarpoq. Suu, soorunami. Aamma meeqqat mikinerninngaanniit angajoqqaarpassuit ikiuuttarput malunnartumik meerartatik tapersersorlugit. Uanga aamma paneqarpunga arsartartumik, taamaammat aamma ikiuukkusullunga ataatsimeersuarnermi sassarnikuuvunga qanoq tunniussaqarusullunga siulersuisoqarneq eqqarsaatigalugu. Una pisoq qanilliartormat ilissinni pissanganeq qanormita issimava? Uani nutaraannaasaallutik isertut, tassani qanoruna. Arsarnermut sianigisaqarpallaanngikkaluarlutik kisianni sulerusussusaa taanna isumaqartorujussuuvoq. Taamaattumik taamatut ingerlassinnaanera qujanartorujussuuvoq taavalu pissangalluta qanoq. Kisianni massakkut taamatut ingerlanerani qujanartumik iluatsilluarnera nuannaarutigivarput ikiortinik ulikkaarluta. Tassa unamminerit saniatigut aamma tuniniaanerit najugaqartitsinerit allallu ingerlammata killiffik ullumikkut qanoq ilissi igivisiuk? Qujanavissumik illoqarfitsinni ikiuukkusuttoqarpoq, inissaqartitsiniarnerup tungaatigut, KTI-mi akeqanngitsumik kollegiat ataaseq attartortippaat, holdit marluk tassaniipput. Taava kommuniminngaanniit aamma holdit marluk aamma akeqanngitsumik. Taava avataaninngaanniit festisalit allallu taakkua soorunami akiliilluta aamma taakkua iluatsippagut. Tassami SAK-p saniatigut iligiit arfineq-pingasut Sisimiut avataaninngaanniit tikittussanngormata taamatut inissarsiniarneq qanormita issimava? Soorunami pissarsiariniarneri aallaqqaammut ajornakusoorput, taavalu aamma festisalit ila akissusaarami attartorneri. Qujanartumik Apu oqarneratut, KTI akeqanngitsumik inini holdinut pingasunut holdit marluk inissaqartitsipput, taavalu aamma illuutillit aamma taamatut attartortitsisinnaanissaminut periarfissaqartitsinikuulluta, taamaammat sipaaruteqalaarlutalu soorunami aamma aningaasartuuteqarpugut. Kisianni qujanartumik illoqarfitsinni ikiuukkusuttut amerlasimapput. Tamaviisa qujamasuffigerujussuarpagut taama, qanoq isaassaa taama annertutigisoq. Tassa maani ukua pisut tamaanga killineranni una naammassinissaata tungaanut suliassat annerisuulerpammi tamaannakkut. Ukua massakkut baanimi ingerlasut taakkua ajunngitsumik ingerlanissaat dommerit ingerlatsineratigut taavalu ukua kioskimi isertitaqarniarneri assigiinngitsut ingerlapput. Taava suu. Aajuku piareeriartorput naggataatigut kanani cafeteriami ulappullusi pingasut isiginnaarnissamut piffissaqartarpisi? Maani baanimi qujanartumik suliassat qanoruna suliarinerani isiginnaaqataasinnaasarpugut taavalu ikiortigissaarluta. Ima ullumikkut isiginnaarsinnaanissatsinnik periarfissaqarluarpugut angajoqqaat ikiuuttut kanani amerlagamik. Aamma aqagu ulapinnissatsinnut taamaasilluta qasuersartinneqalaarpugut suliassat allat qimalaarlugit nunaqqatigut illersorsinnaanissatsinnik. Aajuku aamma mipput tamarmik marloraarlutik mumereernermi aamma pissangaqataalluarisi. Qujanaq. Qujanaq.